Salute. Allora, quista sturietta si passa in Aiacciu, in una pasticceria cunnisciuta, è ci hè un ziteddu chì entra. È po u ziteddu t'hà u capu tuttu sciasciatu, cusì educantu. Bonghjornu! Oh, faci Ironi, oh Maronna, videte stu ziteddu? Oh, Maronna, t'hà u capu sciasciatu, cosa t'avarà? Fallu parlà, fallu parlà. Oh, hè stranu, ùn l'aghju mai vistu. Dice, Cocò, face, cumu sè, Cocò? Dice, chì sè ghjuntu à fà? Ah, sò ghjuntu à circà u biscottu d'anniversariu pà me suredda. Maronna, cum'ellu hè stranu, hai vistu, hai vistu? Vene à circà u biscottu d'anniversariu pà a so suredda. Oh, face, cume tù sè bravu, me cuccunellu. Face, cumu si chjama a to surella? U ziteddu face: Plumella. Cumu? Cumu hà dettu? Ora sò, ùn aghju micca intesu. Plumella! Plumella? Questu hè un nome stranu. Cumu si face chì si chjama Plumella? Cocò, cumu si face chì si chjama Plumella? Mai intesa stu nome, mì? U ziteddu face: Quandu mammà hà parturitu di me suredda, ci hè una piuma chì l'hè cascata in capu, allora u papà hà dettu: a chjamaremu Plumella. Maronna, tè, o figliulè, u biscottu, allez, vai. Ma poi, cumu ti chjami tù? Putrella! Putrella! Allez, bona ghjurnata, tieniti forte, a risata hè una medicina naturale. À prestu.